Kèng mon lakèna tatangghâna jhâ' pun-tilpun, ajuwâ padâ èkaèmanè. Oh, bâ TikTokan, antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro maloppa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong, niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampong. Pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ahmad Sa'duddin BA. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, sanget ngagungngaghi. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Wasil Hasyim, Magister Pendidikan Islam. Jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Wa matta'anallahu bituli hayatihima bisihhatin wa afiyah, wa nafa'ana bi'ulumihima wa bibarakatihima fid dunya wal akhirah. Ajunan sè molja Kyai Haji Halim Ismail, MPDI. Ajunan Kyai Haji Muhammad Haqqi, SPDI. Ajunan Kyai Haji Muhammad Afifi, M.Hum. Ajunan Kyai Haji Muhammad Jamaluddin, MPD. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong dâ' sadhâjâ sè ampon hadir karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi bân rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, pemangku desa setempat beserta jajaran, bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi dari Madrasah Sumber Payung, Bata Albara, dâ' sadhâjâ ajunan sè hadir, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân kaulâ ajunan sa'at mangkèn kalabân sokkor bit talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at samangkèn ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è Bata'al bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong kalabân para ghuru, kalabân para ulama, sehingga kaulâ bân ajunan termaso' orèng-orèng sè bhâjjhrâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir èpatermaso'a dâ' ka kalompo' sè èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Tahta liwa'i Sayyidina Muhammad. Kaulâ bân ajunan èghibâ di bawah surban biru kahijau-hijauan milik Kanjeng Rasul. Kalabân dhâddhi buktè bân tandhâ kaulâ bân ajunan èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana èpon Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Salanjutèpon, malem mangkèn kaulâ bân ajunan hadir ka acara salameddhân na' poto. Ngèrèng sami-sami du'aaghi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salastarèna kaulâ bân ajunan ikhtiyar usaha èsabâ' ka pendidikan, èsabâ' dâ' ka ulama, èsabâ' dâ' ka èlmo. Torè areng-sareng du'aaghi samoghâ'â èlmo sè ampon èkollè bi' pottra kaulâ bân ajunan bi' Allah mandhâr èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Mandhâr èpadhâddhiyâ èlmo sè barokah. Karna, hadirin, èlmo ka'dinto mon ta' manfaat, èlmo ka'dinto mon ta' barokah, nèka bânnè dhâddhi lan-jhâlân salamet, tapè bisa dhâddhi lan-jhâlân calaka è ajunanna èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâr èlmo ka'dinto malarat, tapè lebbi malarat dâ' remma carana adhâddhiyâghi èlmo ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat. Lebbi malarat dâ' remma carana onto' adhâddhiyâghi èlmo ka'dinto barokah. Mangkana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah, wa naf'uhu bil khidmah, wa barakatuhu bi ridha syaikh." Èlmo ka'dinto bhâkal èkaollè bi' orèng sè istiqomah. Kodhu èli-bâli, kodhu èmotola'ah, kodhu èbâca, kodhu ajhâr. Nèka carana èlmo nèka èkollè. Saamponna èlmo nèka èkollè, èlmo nèka bhâkal manfaat bil khidmah, kalabân ngabhâktèna santrè dâ' ka ghuru. Wa barakatuhu, èlmo nèka bhâkal dhâddhi èlmo barokah. Bi ridha syaikh, kalabân ollè ridhona ghuru. Dhâddhi èlmo nèka sè èkaparlo, bânnè coma èkollèna, tapè èlmo sè èkollè nèka dhâddhi èlmo sè manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Napa sè èkoca' èlmo manfaat? Èlmo manfaat nèka bâdâ duwâ' tandhâna. Sèttong, al-amal bihi, duwâ', wan nasyru bihi. Mè' ètemmo jhâ' pottrana ajunan èlmona manfaat. Nomer sèttong, èamallaghi, tao jhâ' haram, ta' èkalako, tao jhâ' wajib, jhâ-ngajhâ onto' ngalako, nèka nyamana manfaat. Sè nomer duwâ', èlmo manfaat nèka, wan nasyru bihi, bisa èbâghi ka orèng laèn, bânnè coma èangghuy dhibi', tapè bisa èbâghi ka tarètanna, bisa èbâghi ka panakanna, bisa èbâghi ka lè'-alè'èng, mon parlo èbâghi dâ' ka tatangghâna, nèka tandhâna èlmo nèka manfaat. Maka ajunan mon terro onènga, tang ana' sè asakola manfaat apa enjâ', tèngghu duwâ' ka'dinto, èkalako napa bhunten? Èlmona èpajhâlân polè ka rèng laèn napa bhunten? Karna mon abahas rèng pènter, mangkèn nèka ta' korang orèng pènter. Jân kabudhi nèka pendidikan sajân bânnya'. Sè malarat mangkèn nèka èlmo sè amanfaat. È zaman lambâ' nèka pendidikan lo' patè bânnya', tapè orèng ghus-bhâghus. Tapè sajân kabudhi nèka ca'èpon rèng Jhâbâ, akèh wong kang pènter, tapè luwih akèh manè wong kang blinger. Bânnya' pènter, tapè sajân pènter, sajân ta' bhendher. È ka'emma nèka? È Jhâbâ. Jhâbâ Tèmor. Sè bânnya' nèka è Jhâbâ. Mangkana mon bâdâ orèng nèka mangkèn alako jhubâ', alako dhusa, pas èbâlâi. Sè alako jhubâ' nèka mangkèn aghellâ'. Anapa? Karna kassa' sabellum alako, la tao jhâ' jhubâ' kèng paghun èkalako. Sapora, kalau di pusat ada kasus korupsi, mon è Jakarta bânnya' kasus pendana, penggunaan dana tidak sesuai kalabân fungsinya, wah, èkritik bi' masyarakat. Mon èbâlâi haram nèka aghellâ', karna bânnè orèng ta' tao sè ngèco' kassa'. Sè alako kassa' orèng pènter, ca'èpon orèng bâta'an, ango' nyâgâ'âna orèng tèdung ètèmbhâng nyâgâi orèng dung-matèdung. Orèng kona lambâ' mon èkabâlâ haram, ora la, sakalangkong èbâlâi, na'. Sanèka rèng lambâ' mon èbâlâi. Mon mangkèn, mon èbâlâi aghellâ'. Anapa? Karna sabellum alako la tao jhâ' haram. Mon la tao haram mè' èkalako, ta' manfaat èlmona, hadirin. Èlmona ta' manfaat. Mangkana anyo'on ka Allah, pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è kanto mandhâr manfaadhâ. Mandhâr barokah. Mangkana, nèka ikhtiyar kaulâ ajunan mangkèn nèka la cokop, la èpasakola, èjâgâ, pas malem mangkèn akhir sana èdu'aaghi. Ompama ghu'-lagghu' ghi' ta' sasowai arepan, torè pabâli ka takdir Allah, jhâ' mathengtheng kaulâ bân ajunan. Napa-napa polè karo orèng bâta'al, Nabi Nuh nèka ta' bisa ma-Islam pottrana sè anyama Kan'an. Napa-napa polè karo kaulâ bân ajunan, Nabi Muhammad ta' bisa ma-Islam majhâdi'ing Abu Lahab. Èpakowa dhâbuna Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kakè Muhammad ta' kèra bisa aberri' hidayah ka sè èkaleburi, tapè Allah ka'dinto sè bisa aparèng petunjuk dâ' sè èkasokanè Allah. Sè penting usaha, sè penting ikhtiar, pasemangat sesuai kalabân cara sè ampon èatorraghi sareng syariat, hasèlla torè parèngaghi pabâli polè dâ' ajunan Allah. Allahumma inni qad ballaghtu. Ya Allah, dân kaulâ ampon madâpa', ampon èpasakola, ampon èjâgâ, ampon èparèngè èlmo, ampon èsalamettè akhèr taon, ampon ènyo'onnaghi dâ' ka Allah. Masalah hasèlla ghântheng ta' ghântheng, sè penting la marè ikhtiar, pasra'aghi dâ' Ghustè. Jhâ' mathengtheng. Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' dhâddhi orèng dhâggi' sè ta' ridho ka takdir Allah. Napa-napa polè ana' èpabhâghusâ kaulâ bân ajunan sè bisa'a. Molaè lambâ' dâ'-adâ' ngèlem tabu' kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro' ka ana' nèka. Èngghi napa èngghi? Mangkana bi' Allah èkabâlâ masalah ana' nè kaulâ bân ajunan kèng ngala' patoro'an. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Dhâbuna Ghustè, "Ya ayyuhalladzina amanu," hè orèng-orèng sè iman dâ' Ghustè Allah, "la takhunullah," jhâ' khiyanat sampèyan kabbhi dâ' Allah, "war rasula," bân jhâ' khiyanat dâ' utusanna Allah. "Wa takhunu amanatikum," ay wa la takhunu, bân jhâ' khiyanat sampèyan kabbhi dâ' ro'-patoro' Ghustè Allah. Napa sè èpatoro' Allah? "Wa'lamu," onènga rèng bâta'al, Èngghi. Bâ' ta' albârâ', kan? Berpajung. Èngghi, Berpajung nèka nyamana kampong. Bata'al nyamana dhisa. Oh, berarti pagghun teppa'. Berarti èngghi, Bu. Onènga sampèyan, "Annama amwalukum," dhunnyana sampèyan. Dhunnya nèka ngala' kotoro'an ghulâ bân ajunan, ta' ro'-noro'. Bâdâ orèng sè andi' dhunnya. "Wa amwalukum, innama, annama amwalukum wa auladukum," dhunnyana sampèyan bân pottrana sampèyan fitnah, kèng ujian ka sampèyan. Nèka kèng èpatoro' ka sampèyan. Dhunnya, ana' kèng èpatoro'. Ghulâ bân ajunan sè duwâ' nèka ta' ro'-noro'. Sè partama, dhunnya. Torè, ghulâ bân ajunan mon dâ-bâdâ ollè mèlè, kan mènta'a soghi kabbhi, ta' èngghi? Bâdâ sè terro malarat? Adâ'. Èpasoghi kabbhi bi' Allah? Enten. Lo' èpasoghi kabbhi. Anapa? Karna dhunnya nèka kasokanna Allah èparèngaghi ka sèra sè èpatoro'a. Mangkana ujian nèka bânnè coma malarat, soghi nèka ujian lebbi berrâ' dâri malarat, hadirin. Ghulâ bân ajunan aromasa èuji mon èpamèskèn, padahal soghi nèka lebbi berrâ' ujina dâri malarat. Apa-napa sabâb? Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân malarat, tapè bânnya' orèng gagal ketika èuji kalabân soghi. Tapè bâdâ bi' Allah orèng sè èuji kalabân soghi sukses. Bânnya' pèssèna bangun madrasah, bânnya' pèssèna bangun masjid, bânnya' pèssèna aberri' ka jâtèm, bânnya' pèssèna embu'eng jâtèm maèkabin. Ma' ghellâ' sampèyan, Bu'. Lah, mon embu'eng jâtèm maèkabin kan ka jâtèm bisa aberri' bân arè. Mala ghulâ mangkèn satengnga nyarè nèka. Pola bâdâ jâtèm embu'eng soghi, la nèka èkabinna ghulâ. Hah? Sampèyan, Pak, dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè rata-rata bânnya' orèng gagal ketika èpasoghi, tapè sukses ketika malarat. Anapa? Orèng nèka mon malarat lo' bhuto sarat, Ka'. Mon soghi nèka bânnya' saratta. Kodhu ta' sombong, kodhu ta' cerrè', kodhu ta' angko. Mon soghi bânnya' sarat, mon malarat dâ' sarat la neng-enneng, yâ. Èngghi. Lha kan èngghi. Torè. Orèng soghi amobilan mon kacana ta' èbukka', sombong napa ta' sombong? Sombong napa ta' sombong? Empèyan nompa' mobil, kacana ta' èbukka', sombong? Enjâ', lo' tao sè mokka'a kacana. Bâ kan èngghi. Orèng soghi èpèntaè sombhângan, pas aberri' dhiddhi', cerrè' napa ta' cerrè'? Sè malarat èpèntaè sombhângan, lo' aberri' sakalè, cerrè'? Enten apa sè èbâghi jhâ' tadâ'? Mangkana orèng mèskèn nèka molaè dâri dhunnya sampè' ka akhèrat, orèng mèskèn nèka pagghun nyaman ètto'. Budiyân è akhèrat orèng mèskèn nèka maso' ka sowarghâ kacèk satengnga arè bân orèng soghi, ghâlluwân orèng sè malarat. Satengnga arè. "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Bân saarè è akhèrat padâ bân 1000 taon è bâta'al. Dhâddhi kacèk 500 taon sè soghi bân sè malarat. Sè mèskèn budiyân la maso' kabbhi, sè soghi pagghun neng è lowar. Nèka abahas mon dâ-padâ maso' sowarghâ, lho. Mon dâ-padâ maso' sowarghâ. Arapa ma' ghâmpangan sè malarat? Adâ' pa-apana. Ta' osa maso' sowarghâ. Imigrasi orèng dâri Malaysia molèya ka Madhurâ. Dâri Mekka molèya ka Madhurâ. Neng imigrasi. Mon sè bânnya' bângèbo, èparèksa, hadirin. Bârâmpa taon alako è Malaysia? Alako napa'an? Sè èbâdhi tas nèka napa'an? Èsolongkar kabbhi. Bâdâ sè èteppa'è bea cukai. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghi jhâ' lo' bângèbo? Iyâ, apa sè ètanya'aghi, Ka'? Maso', angkat tangan, èko. Adâ' nyè-monyè pa-apa sakalè, jhâ' lo' ngèbâ pa-apa sakalè. Mangkat, mangkat. Sanèka è akhèrat budiyân. Adhu, mon sè soghi budiyân ètanya'aghi. Andi' bârâmpa pèssè lambâ' è dhunnya? 3 triliun. Jumlah keseluruhan. Èngghi, malaèkat. Ma' tèghâ dâpa' 3 triliun ollè dimma jâ? Dân ghulâ sèttong pemborong bangunan, malaèkat. È kamma? È Malaysia. Dâ' remma carana aborong? Ghulâ masang palako. Ka bârâmpa? 10. Èbâjâr kabbhi jâ? Èbâjâr ro saparo. Karèna, yâ otang. Ponapa èbâjâr kabbhi? Tergantung. Mon nemmo proyek polè, èbâjâr. Mon ta' nemmo polè, yâ enten jâ' ghulâ dhibi' ta' ollè bânnya'. Abâ' kèng conto jâ' paham bâ' molè tako' bâdâ kèng akantha, Bu. Roma andi' bârâmpa? Andi' tello'. Sèttong è kamma? È bâta'al. Abi' bârâmpa? 700 juta. Sè mellè ghentèng bârâmpa jâ? Abi' 30 juta. 30 juta jârèya dimma'an pèssèna? Èngghi, termasuk di proyek ghellâ' kassa. Molaè ghentèngnga pakona osok kaèttaghi ghântung-ghântung, hadirin. Mon sè malarat, apa sè ètanya'aghi? Andi' roma bârâmpa? Ta' andi' roma, malaèkat. Sè èkennengngè, sangkolan dhing bângatowaè. Sè mabeccè'? Enten la èpabeccè'. Roma ghulâ mèrèng kadhâ' jâ' èdhunjhâng dhi lao'. Rempa'. Kalambhi nemmo dimma? Èberri' rèng mabârâ' ghulâ. Sandal nemmo è tabunan, pegghâ' èpako dhi bâbâ èangghâ. Malaèkat lo' tèghâ. Masya Allah. Rèng mon mèskèn nèka dâ' sareddhâ, dhunnya dâ' sareddhâ, akhèrat dâ' sareddhâ. Ayo. Mèlè soghi napa malarat? Ta' bi' dâ' iyâ, napa ngajhiyân lè, Mon? La karè promosi malarat, paghun ta' endâ' ka malarat. Ta' maso' berarti arapa? Bânnè sampèyan sè lo' maso', bânnè sampèyan sè kalèro, sè acarama lebur dhunnya. Dhâddhi malè ka orèng ta' kèra maso'. Anapa? Sè acarama lebur dhunnya. Adâ' contona. Padâ bân ghulâ ngoca', "Torè palambâ', torè aberri'." Sè ngoca' cerrè'. Mon dâ' contona ta' kèra maso' ka orèng. Ka orèng nèka parlo conto. Dhâddhi ghulâ ka sampèyan mangkèla ngabâlâ, empèyan nèka bhâghusân malarat, karna malarat nèka lebbi ringan hisabbhâ. Ta' kèra ètoro' bi' empèyan. Anapa? Sè acarama lebur dhunnya. Adâ' contona. Sementara lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Conto nèka lebbi, lisanul hal, conto nèka lebbi ètoro', lebbi tajem dâri dhâbuwân. Mon dâ' contona lo' bisa padâ bân orèng è pasar pas juwâlân sarghândhing. Obat penumbuh bulu. Ma' ghellâ' kakè, yu. Bâ' marè kèdingngaghi la jâ' laghi conto. Ngakopa'. Ngaca' kopa' èkabin bi' ko' mon dhâng-ngodhâna jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon paè sarghândhing nè, pas bâdâ obat penumbuh bulu. Sè ajhuwâl ghundhul. Tadi ghulâ tanya, kira-kira paju napa ta' paju? Paju napa ta' paju? Ta' paju, orèng ngoca' iyâ mè' èjhuwâl, lè', mè' ta' totta' kacèthak ghâjâ ko'. Arapa? Adâ' contona. Adâ' conto. Adâ' contona. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa nèka èuji bânnè coma kalabân mèskèn, soghi nèka èuji bi' Allah. Dhunnya nèka èpatoro' bi' Allah. Bâdâ orèng sè èberri' patoro'an bi' Allah, bâdâ sè lo' èberri'. Jelas? Mangkana ghulâ bân sampèyan makè padâ alako ollèna ta' padâ. Makè alako abhâreng, ajhuwâlân abhâreng, hasèlla ta' padâ. Arapa mè' ta' padâ? Karna masalah dhunnya nèka bânnè karebbhâ ghulâ bân sampèyan, tapè karebbhâ Ghustè. Ghulâ serrèng aberri' conto, è mabârâ' ajhuwâl bakso bisa mellè sapèda, è matèmor ajhuwâl bakso sapèdana nangghing jhuwâl. Sèttongnga ollè sapèda, sèttongnga maghemmet sapèda noro' bhendal modhâlla. Arapa ma' sanèka? Rezeki nèka Allah sè ngasokanè, sè nanèngè. Ghulâ bân sampèyan èpakowat dhâbuna Allah, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Kakè sè alako, sè mahasèl engko'. Lako apa ca'na kakè, hasèlla apa ca'na Allah. Mangkana bâdâ orèng lakona sara, pèssèna dhiddhi', lakona dhâmmang, pèssèna bânnya'. Ma' ta' padâ. Allah sè ngator masalah rezeki, bâdâ sè èberri' patoro'an, bâdâ sè ta' èberri' patoro'an. Paham? Kèng bâdâ carana, mon terro ghâmpanga rezeki nèka bâdâ carana. Conto, enga' mangkèn Muharraman, 10 Muharram, Asyura nèka ta' langkong, Yai. Besok ponapa ghellâ' 10 Muharram kanto? Besok. Hah? Bâdâ sè ghellâ', bâdâ sè lagghu'. Èngghi. Makè karna ghulâ nèka noro' sè lagghu'. Dhâddhi, dân ghulâ ka 10 Muharram, Asyura itu besok, mon dân ghulâ. Tapè kan mon nèngalè bulân, aslina ghellâ' bulân nèka, karena saya mengikuti istikmal, karena hilal nèka tidak ru'yah. Kemarin meskipun imkanur ru'yah, memungkinkan dilihat, tapi karena tidak terlihat, maka pengurus NU menyatakan istikmal, disempurnakan 30 hari, sehingga ghulâ nèka 10 Muharram lagghu'. Bâdâ mal-amalan 10 Muharram nèka ma' lè soghi. Napa mal-amalna? "Man wassa'a ahlahu yauma Asyura, wassa'allahu lahu tilkas sanah." Mon bâdâ orèng majembhâr kalowargana tangghâl 10 Muharram, salama sataon bi' Allah bhâkal èpaghâmpang pèssè. Empèyan sè noro' lagghu', sè 10 Muharram noro' lagghu' empèyan, lagghu' nèka binèna sampèyan berri'i pèssè. Empèyan sè aberri' pèssè ka binèna, lagghu' tangghâl 10 Muharram, maka salama sataon bi' Allah sampèyan bhâkal èpaghâmpang pèssè. Amin, ko', Ka'? Cengngeng. Oh, coba karè ngapa dinna' rè pajhât sarang. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sèra sè aberri' obâng lagghu' ka rajina, sampèyan bi' Allah sataon bhâkal èpaghâmpang pèssè. Amin. Mangkana lagghu' nèka sampèyan mon biyasana ta' aberri', berri'i. Mon biyasana aberri', tambâi. Tapè bânnè coma rèng lakè' sè ro majembhâr, makè rèng binè' pajembhâr lakèna lagghu' rè, Bu. Pokok sampèyan lagghu' rebbhuna sampèyan, jhâ' mreddheng sakalè ka sè lakè'. Lagghu' nèka sampèyan usaha'aghi dâ' remma carana saarè sèmè sèmatto'. Atemmo ghi' lagghu'. Dâ' iyâ. Temmo rè'-narè'. Dâ' iyâ. Sanèka. Pokok sampèyan lagghu' nèka sènga' jhâ' mreddheng sakalè. Makè pegghel dâ' remma sènga' lagghu'na sampèyan jhâ' ghighir. Sampèyan palakèng cè' cermetta, ghighir kemmis. Pokok lagghu'na sampèyan jhâ' ghighir. Sataon okorna, sataon okorna, sataon. Mandhâr, mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Amin. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ. Amin. Mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajat. Apa? Yâ, arapa jhâ' terro nèngghu jhâm, dâ? Patè' bâghi nèngghu, dâ, yâ. Èragâ'â jhâ' jhâm. Hu, teppa' karè ngapa dinna' rè, Ka'? Jhâ' engko' nèngghu dhing dhibi'. Mon dhing dhibi' apana polè ètengghu, makè èperghemma arapa? Bu jhâm pas pentong bân aèng dhibi' ko' marèn. Orèng akan jhâm. Jhâm. Huh. Ngakopa'. Kakè cèro' noro' ta' tao. Kakè unyu-unyu dâmma kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu, mè' bânnya' Palestinana dinna'. Arè ghulâ konjhângan ka Bata'al, napa konjhângan ka Gaza ghulâ nèka. Ah, bocah acara setengah jam ya bom tello kalè la ghulâ. Ghellâ' dâ'-adâ' cè' ngejjhedhâ ghulâ, bu. Tekka-tekka sè lebbârân mon ghellâ' ka sè ghulâ. La tekka-tekka sè lebbârân nongko ghulâ. Èngghi pembukaan cedhak rè. Ya, marè dinna' ibunda aja sè èbom la. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi dhunnya nèka mornè paparèng Allah kèng èpatoro', mangkana orèng nèka makè alako kabbhi, makè terro soghi kabbhi, tapè lo' sadhâjâ bi' Allah èberri' èpatoro'. Anèki. Èto'om, èpakowa dhâbuna Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Bi' Allah èbâghi, bâdâ sè èpangattas, bâdâ sè èpaseddheng, bâdâ sè èpamabâ, bâdâ sè èberri' dhiddhi', bâdâ seddhengngan, bâdâ bânnya'. Ayat nèka panabit pas èartè'è bi' kaka' ghulâ. Ghulâ andi' kaka' è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Lè, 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 ta' parcajâ, ya. Lè, kassa' kaka' ghulâ. Kèng laèn embu'. Laèn eppa'. Èpakowa ca'èpon kaka' ghulâ, kaka' ghulâ dhâbu sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain." Soro molè kadâ', sè ngoca' sè kasè ghi' buru, ta. Panitia, nyarè'aghi sepeda panitia. Masuk, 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 masuk. Oh, ghulâ mon karo maburu ayat, ambo ta' èna-karèna ceramah. La bahas hokom ghulâ. Ngoddi bahas akhèrat, naraka jahannam. Molè kènèddhung orèng. Mè' molè, Ka'. Mbo' apa, cong, anyar dâpa' la èobbhârâ, ko'. Coba ghulâ pas ngocol, "Hantum jafahum gi." Akopa'. Ngoca', keluar sè dântè'. Èngghi, karena ghulâ nèka Sasèbâ'eng di India. Dhâddhi bân Tè Sahrul Khan ghulâ ka sajalur ponakan, bâjâdi. Ya. Oke. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton. Mon ghulâ pidato pas ngocol, "Hi jeevan mein laya ke tune kavera savera." Iyâ la akopa', padahal ta' ngartè kakè. Apa artèna, jâ? Artèna apa, jâ? Ta' kèra tao, jâ' engko' bhâi lo' tao. Embiyan sè. Apa, Lè'? Ngara lo' toman tao ka engko'. Pagghellâ' ngara mèkkèr ghântheng aslina, èka. Ta' kèra parcajâ jâ' engko' ghântheng, kakè. Lo' kèra parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ jâ' engko' bhâi lo' parcajâ. Pon, terrosaghina, cè'èpon ka ka' ghulâ. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No? Iyâ, padâ jâ' la tarètan, ya. Pana lagu è video. Yes. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan. Nèka makè lagu è ghi'-ghighi' bâdâ ma'nana, Ka'. Karena nèka ngala' dâri ayat, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum," pas èjellassaghi kalabân lagu. Bânnè artèna, penjelasannya lewat lagu. Makè lagu bâdâ artèna. Lo' padâ bân laguna kakè rowa. Pepe, pepe kalompang, bibir cerruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Nè, padâ iyâ pana lagu, nè. Bahaya, nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' keluar, nyuting molaè lagu keluar makè HP. Nah, kaulâ mon ka roma buru ayat HP jâ ta' kèra nganyol. Kèng mon nyanyi, inilah yang ditunggu-tunggu. Jâ' kaulâ acaramah, video nya'-bânnya' sè keluar mokka' YouTube. Haram lagu kabbhi dhi' kaulâ. Èkettok laguna yâ sè, èkettok laguna sè. Mon sè madâpa' hokom bu ghellâ' ro. Adâ'. Akhèrra orèng pas ngoca' komentar, "Mè' ngonjhâng kèyaè, mè' ta' ngonjhâng artis bhâi ko'." Iyâ, mè' ghi' ngonjhâng artis, jâ' rèngan kèyaèna dhâddhi artis. Sia-sia pettong bân dhiyâ kakè bi' ko'. Huh, bâjjhi aku. Aliyep ko'. Bâdâ kèyaè kabâlâ aliyep. Aliyep. Oh, kèyaèna aliyep. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros komentar polè, terros komentar. Yâ, ghulâ ghi' ngellè, yâ, Bu', marèna, Bu'. Dhidhâ' èdhâng. Jâ' rèng sè asli nèka sè è tèmor è kanto pas èghândhingngaghi bulân ma' ghi' ngellèya ka Lenteng. Marè dâri Lenteng, ghi' ngellèya ka Paragâ'ân. Hah? Paragâ'ân bâbâ. Bâdâ paragâ'ân bâbâna kan? To adâ' ghi? Loppaè. Paragâ'ân. Hah? Jâ' aghellâ'. Ngartè? Yâ, enjâ' ko' kèng atanya. Paragâ'ân lao', paragâ'ân dâjâ nèka ghi. Yâ, ghi' ngallèya ka paragâ'ân lao' dâggi'. Mon aolo dâjâ. Kakè jâ sè la ghellâ', bâca ampo ghi' kandhâna rèng towa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, rezeki itu merupakan pilihan. Rezeki nèka patoro'an. Sè èuji nèka bânnè coma kalabân malarat. Rezeki nèka ujian. Jelas? Kaulâ bân ajunan ta' bisa dâlem rezeki nèka. Sama dengan ana'. Ana' nèka ujian. Manossa nèka ta' ro'-noro' masalah ana' nèka. Napa-napa polè sampèyan mangkèn mapènterra ana', mabhâghussa ana'. Lambâ' ghi' lo' dhâddhi ana', kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. Bhender? Ana' nèka mornè patoro'an, kaulâ bân sampèyan nèka ta' ro'-noro'. Ta' ro'-noro', Ka'. Buktèna, bâdâ orèng terro andi' ana' lakè' kalowarra, terro binè' ombârrâ, terro konèng kalowarra potthon. Kenapa kok demikian? Bukan kehendak kita. Kholil Yasin ini nikah pada tahun 2015. Saya meminta kepada Allah, "Ya Allah, saya minta anak laki-laki pertama sebagai penerus, ya Allah." Lahir, alhamdulillah, binè'. Bâca kasokan Allah bâdâ remma. "Ya Allah, anak pertama lakè', anak kedua, anak pertama binè', anak kedua ghulâ mènta'a lakè'." Ah, baru kaduwâ'ân ana' ghulâ nèka binè'. Pagghun binè'. Bâghu tao jâ' ta' tao. Bâkal èngghi. Ta' karo ca'na rèng Bâta'al bi' pas ngoca', "Mon terro lakè', ongghâ di kanan." Embu' ca' ta' ella jâ' ta' bisa. Mon terro lakè' ongghâ di kanan dâ' remma. Mangkana, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wakkalallahu malakan fir rahmi." Allah nèka abâkkèlè malaèkat di setiap kandungan seorang ibu. Malaèkat nèka mator dâ' ka Allah, "Ya Rabbi, adzakarun am unsa? Bayi ini apakah akan dicipta laki-laki atau perempuan? Sa'idun am syaqi? Apakah menjadi anak yang beruntung atau celaka?" Nèka kamornè kasokanna Ghustè. Mangkana ghulâ bân ajunan nèka, napa-napa polè dhâddhi ana'. Sè madhâddhi ana' nèka ghulâ bân sampèyan ta' tao. Bâdâ orèng terro andi' ana', tapè bi' Allah ta' lè èparèngè. Bhender? Bâdâ orèng terro ta' andi'â, dâgâ maso' KB. Ta' kalèro maso' kabbhi. Kembhâr kalowar. Ta' ro'-noro'. Ghulâ masalah ana' padâ bân rezeki, ghulâ bi' sampèyan ta' Jadi kita tidak ru'-nuru'. Ghi, èpoko dhâbuna Allah, "Lillahi mulkus samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukrana wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Allah sè ngaratonè langngè' bân bhumè. Bâdâ bi' Allah sè èberri' ana' lakè', bâdâ sè èberri' binè'. Wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Bâdâ bi' Allah sè ta' èberri' ana'. Ta' andi' ana' nèka padâ takdirra Allah. Ta' andi' ana' nèka padâ bhâghus. Mala sè lo' andi' ana' nèka budiyân lebbi ghâmpang maso' sowarghâ. Sè andi' ana' nèka ghi' rèpot bânnya' partanya'an. Sè lo' andi' ana' cokop sabbhâr saos. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng sè sabbhâr ta' èberri' ana' cokop sabbhâr, ta' èberri' ana' cokop tarèma takdirra Allah. Budiyân è akhèrat èberri' ghânjhârân bânnya' sampè' adâ' orèng bisa mètong. Mangkana ghulâ bân ajunan ètakdir andi' ana', bhâghus. Ètakdir ta' andi' ana', bhâghus. Karna andi' ana' bân ta' andi' ana' padâ takdir Allah. Nabbhi sanèka, bâdâ nabbhi sè andi' ana', bâdâ nabbhi sè bânnya' ana'na, bâdâ nabbhi ana'na lakè' kabbhi, bâdâ nabbhi ana'na binè' kabbhi, bâdâ nabbhi ta' andi' ana'. Bâdâ nabbhi bânnya' pottrana. Sèra? Nabbhi Adam dan Ibu Hawa. Mangkana mon bâdâ mantan pas èdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa." Nèka berarti mantan binè' èdu'aaghi mandhâr andi' ana' 47. Bâh, nah, Ibu Hawa itu anaknya 47. Nabi Adam itu punya anak perempuan 24. Andi' ana' lakè' 23. Dhâddhi mon pas bâdâ, "Ya Allah, papolongaghi mantan sè kaduwâ, padâ bân ajunan mapolong Nabi Adam bân Ibu Hawa." 47 ana'na, jâ. Ya, ghu pa-apa makè 47, kor lahèrra ghâmpang, ghi. Kaulâ teman-teman, ghi bân orèng binè' andi' ana' 23. 23. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' 23, jâ ta' osa ajhân, asim bângal to. Hasyim. Sapa ghulâ? Kakak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ nabbhi pottrana lakè' kabbhi. Pasèra? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nggak punya anak perempuan. Lakè' kabbhi. Ada nabi putranya cewek semua. Pasèra? Nabi Lut. Ada nabi yang ditakdir tidak punya anak. Sèra? Nabi Yahya. Dhâddhi ta' andi' ana' nèka bânnè aib. Mon ta' andi' ana' nèka aib, Nabi Yahya nèka cella berarti. Bhunten. Nabi Rasul itu insanul kamil, semuanya manusia sempurna. Empèyan parèngè pottra. Empèyan nèka takdirra bhâghus. Jâgâ pabhendher, èpatoro' bi' Allah. Empèyan ta' andi' pottra. Sampèyan padâ èkarebbhi bhâghus bi' Allah, berarti empèyan èpadhâmanga, ta' râ'-berrâ' beban, ta' nya'-bânnya' urusan, ta' osa ngandung, ta' osa rembi', ta' osa nyosowè. Ngghi? Jelas, jelas. Kèng pottra sè bâdâ mandhâr dhâddhi na' poto sè saè. Dhâr dhâddhi na' poto sè bhâghus. Dhâr dhâddhi na' poto sè atoro' parèntana Allah. Karena mangkèn nèka lebbi bânnya' sè mabudhuwâ. Nèka nè, nèka nè. Nè, nè. Nè. Halo. Nèka nè, sè mabudhu nè panyakèddhâ nè. Èteppanè nèka napa-napa polè sè kènè', makè sè towa budhu. Sè ngodâ, budhu teppanè nèka. Na'-kana' RA PAUD kanto molaè ka bengkona ètanya'aghi embu'ung. Bâdâ ghuruna, Cong? Nyambit. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Bi' embu'ung ngalla'aghi sandal. Ajâwâb polè, karèng towa ajâwâb dâ' iyâ, pettong bân sandal cèthak ka jiyâ. Nyambit. Gak bahaya, tah? Èsabâ' attas sofa buru ka berrâ' lao'. "Dâmma, Cong? Malem. Dâmma kakè?" Sambi berka' sambi ajâwâb, "Jhâu, engko' jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an." Kakè sampè' molè marèn malem pettong cèthak ka jiyâ. Ghi' atolè. "Sorry, Jè." Budhu napa ta' budhu? Arè. Apana polè sè kènè' ta' budhu, sè towa budhu, ghulâ atanya'a. È Bâta'al, è Berpajung, bâdâ napa tadâ' rèng lakè binè' atellak ghârâ-ghârâ HP? Bâdâ napa tadâ'? Dâ' remma, budhu ta' budhu? È Berpajung bâdâ napa tadâ' ghârâ-ghârâ HP rèng lakè' la andi' binè ghi' awè' cèwè'an rèng binè' laèn, bâdâ? Sè lakè' cè' pènterra, cèwè' èng pas ènyamaè toko semmèn. Adâ' pan nelpon bi' binèna bâgi, "Ka', tokona semmèn nelpon, Ka'," èko. Padahal cèwè'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Sip. Ghârâ-ghârâ HP è Berpajung bâdâ napa tadâ'? Orèng binè' ampo pon-telponan ka lakèna tatangghâna. Ampo nelponan lakèna kancana. Bâdâ napa tadâ'? Pajhujhur bâdâ napa tadâ'? Lambâ' Kè Sattar, Allahu yarham, toman messen ta' alarang ampèyan negghu' HP, yu. Jhâ' karo sèttong, makè 10 ka kalong. Kèng mon lakèna tatangghâna jhâ' pon-telpon, ajuwâ padâ èkaèmanè. Oh, pas TikTokan, antara seppèna atè. Lakèna orèng sè èpèkkèrè. È bâkto terro maloppa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong, niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngamponga. Allah, è-video polè pana lagu. Itu sè è-video ka pana lagu, pan. Mangkana ghulâ nèka sè bâdâ è YouTube, karo kèng lagu, namor hadis bân ayat tadâ' sakalè. Allah, yâ jhâ' la tandhâ akhir zaman, bânnè nyala'aghi sè è bâbâ. Nyala'aghi sè aceramah, bi' sapa soro alagu? Jhâ' rèpot mangkèn nèka. Mon pas ta' èlagu sanèka, yâ ngettok sampèyan. Èngghi napa èngghi? Rèpot ceramah, ros-lorosan. Sanèka. Pas bâdâ sè ngoca', "Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin. Kholil Yasin coma ceramah adhâk-ghedhâkan." Bânnè aghedhâk. Ghulâ nèka mon aceramah lo' èpasanta' sampèyan ngèdhâ. Ghulâ pas aceramah. Hadirin hadirat. Torè ghulâ bân sampèyan patako' ka Allah. Karna sè èdhântè' ghulâ bân sampèyan tadâ' polè kecuali matè. Manabi kaulâ bân ajunan ta' tako' dâ' Allah, napa sangona matè sè èghibâ dâ' ajunan Allah? Paramèla ka'dinto torè, iman pasanta' tako' ka Allah torè jâgâ. È budi nyambit, bau. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, duwâ' nèka ro' katorong Allah ghi, jâgâ. Sè pentèng la usaha, hasèlla pasra'aghi ka Allah. Sè pentèng sakola, sè pentèng sabâ', sè pentèng pangajhi, hasèlla pasra'aghi ka Allah. Sè pentèng marè du'aaghi mangkèn, mandhâr èlmona manfaat tor barokah. Amin. Amin. Allahumma. Is, terakhir. Korang. Korang. Ayo, mon korang. Iyâ, mayu, mon. Hah? Tambâi. Sè mènta tambâ jiyâ mon la aghânan rowa, yu. Mon la aghânan jiyâ mènta tambâ, makè THR berri'â bi' ko'. Jhâ' ngonjhâng dâ'-adâ'âng mènta tambâ. Bânnè karo bâtèna makè modâlla ghemmet mon dâ' iyâ rèya. Hadirin. Dân kaulâ nèka è compo' kan bâdâ tahfizul Qur'an. Ngghi. Na'-kana' ngapallaghi Qur'an. Nèka ma'lè bâdâ ekkassa dân kaulâ setiap acara ma' dân kaulâ abhâkta siwak. Siwak nèka bi' dân kaulâ èjhuwâl ghân 5.000. Obângnga èpabâli dâ' ka kas. Kas na'-kana' sè ngapallaghi Qur'an nèka. 5.000. Mon sampèyan kasokan ngobângè ka siwak nèka bi' dân kaulâ èpakalowara mangkèn. Kasokan ngobângè ghi? Ghi èpabhuruwâ hadis ghâllu, ma'lè mellè kabbhi. Ta' langkong panitia siwak kala'aghi mobil. Nyo'on tolong. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis siwak." Jhâ' sakènga ta' tako' maberrâ' ka tang ommat siwak èwâjibhâghina. Kanjeng Nabi nèka kan kasokanna asiwak, man ka' kemmana asiwak. Faidana siwak nèka bânnya'. Nomer sèttong èkacerdas. Nomer duwâ' èkasennengngè malaèkat. Nomer tello' maro'om ka lèsan. Empèyan makè jâgâna tèdung ghi' lagghu. Mon asiwak, bâuna colo' nèka èlang bi' siwak nèka. Èngghi, pas siwak nèka faidana sè palèng tèngghi, sè palèng utama, èkaghâmpang sakaratul maut. Siwak nèka èkaghâmpang kalowarra nyabâ. Kèng orèng bânnya' sala sangka. Polana koca' siwak èkaghâmpang kalowarra nyabâ, bâdâ orèng matèya ta' lem matè, paèngallaghi siwak ètoro'-toro'aghi ka colo'ong. Bânnè, mangkèn nèka ghi' abhâjângnga asiwak, ngajhiyâ asiwak, sanèka. Budiyân ketika sèdhâ èkaghâmpang, sampè' è kètab nèka bâdâ carèta, orèng nèka ta' aromasa jhâ' abâ'eng matè. Ketika tèdung, sebelum tèdung asiwak, èsabâ' siwakka. Matè ketika tèdung, ta' aromasa jhâ' abâ'eng matè sakèng dâri ghâmpangnga nyabâna èdhâbu' kalabân barokana siwak. È lem kobhur bi' malaèkat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Pahalèng katolèngan. Tanya'aghi bi' malaèkat, "Apa, tè?" "Siwak mè' tadâ' dâ' emma dinna' rè." Iyâ tadâ' jhâ' orèng la matè. Kèng nèka neng kètab sebuttaghi sanèka. Dhâddhi, ma' èkabâlâ sanèka. Èngghi, nèka niat madâpa'a hokom sè partama, ma'lè empèyan pas asiwak nèka sonnata Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' dhâggi' ma'lè mellè kabbhi. Tapè empèyan pas sanèka, "Abâ, engko' cè' terrona ka siwak, kèng engko' ta' ngèbâ pèssè." Empèyan mon terro ka siwak, kèng empèyan ta' andi' pèssè, ta' osa mellè, ngala' ta' napa. Kor kasorang, kèng mon kabbhi tompes tang siwak dâ' sakalè rè. Mon pas iyân la, Bu, pas kabbhi, Bu, ta' nèsor, Bu. Sala lè juwâl ghân 5.000, haram siwak ghânèka, empèyan mon mellè è pasar ghân 12.000. Bâdâ sè makè. Torè panitia, pajhâlânnaghi, mènta tolong, ghulâ mènta bâktona sakejjhâ'. Kala'aghi. È sopir. Siwak kala'aghi. Nèka bânnè èkala' ghulâ, èghâbây ekkassa tahfizul Qur'an. Nèng 5.000, ghi. Empèyan nèka dhâggi' sè ngobângè, bukka' dhi bâddhâna, konglèt kolè'èng siwak nèka, pas koncong nèka pabessar sanèka. Sabâ' èpabhâjângan jhâ' man-paka'man, mandhâr sè èkalako nèka bi' dân ghulâ ghi' dhâddhiyâ wasilah perantara salamet, ajunan ngalako sunnah, sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân dhâddhi lan-jhâlân sampèyan nèka nyombhâng abhânto dâ' ka majelis tahfizul Qur'an. Kemma siwak, Ka'? Èkonè'è ka Bhângkalan mè' jhâ' abidhâ, Ka'. Bâdâ è mobil bânnè è Bhângkalan, oi. Supir, supir, bâdâ supir, jâgâi supir, jâgâi supir. Ngèdhâ supir ngara. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâggi' marèna bi' dân ghulâ sambi maca'a sholawat, nyo'on tolong sambi cèr-cèrraghi. Dhâggi' siwak ghânèka. Insyaallah cokop. Pon. Acaramah ghâllu. Iyâ, Ka'. Bâdâ rèng, wah, di bâbâ, ceramah ghâllu, yâ. Lakar mon ka ibu garis ganas nèka ta' embu, ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pramèla ka'dinto torè patang du'a èngghi, torè adu'a, mandhâr bi' Allah, bhâkta kabbhi, bhâkta kabbhi, bhâkta kabbhi. Mandhâr bi' Allah èlmona pottra kaulâ bân ajunan manfaat barokah. Amin. Mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin solihat. Masenneng macellep dâ' ka kaulâ bân ajunan dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Langsung ka kanto, langsung ka kanto, langsung ka kanto. Ka kanto ghâllu. Bhâkta kabbhi ka kanto. Supir, supir. Rop. Ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi kanto. Jhâ' ambuwi ka iyâ. Nèka ka kanto ghâllu, ka kanto ghâllu. Ta' jhâ' ambuwi lowar, jhâ' ambuwi lowar, ka kanto ghâllu. Sabâk ta siwak, ka kanto ghâllu. Tèghâl ka iyâ dhâggi' sè budiyân. Nèka yâ adâ' nè ghâllu nè. Mon sè ngajhi è lowar nèka dhigghâl, sè ngajhi è dâlem nèka ghâllu nè. Kanto-kanto ghâllu, kanto ghâllu. Bhâkta kabbhi, bhâkta kabbhi, kala' kabbhi. Ghulâ sambi maca sholawat, ngèrèng sambi pajhâlân. Lakè' nyo'ona pajhâlânnaghi ka lakè', binè' pajhâlânnè binè'. Mon lakè' jhâ' majhâlân ka binè', tako' sarongnga ghâgghâr. Tako' siwegghâ paddhâng ngettongnga dhâggi'. Jhâ' ghellâ'. Wah, kakè jhâ' ro'no. Torè, torè, binè' ka binè', lakè' ka lakè', torè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' jâgâ, lè ta' budhu. Jhâ' jâgâ ma' lè èentarè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Atau sedul sè wekebuk. Sallallahu alaihi wasallam. Bhâkta kabbhi, iki bhâkta kabbhi iki. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Mas Taufik, ngalaghi polè Mas Taufik. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Nèka, è dibârâ'na, dibârâ'na. Nèka, Mas. Sallallahu. Nèka, nè. Nèka. Oi, halo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya. Pakajâ, pakajâ. Ya arusal kha. Ya habibi, ya. Khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ropi. Ropi, Ropi. Hu alaihi wasallam. Sallallahu. Hah? Enjâ' tarèk. Video negeri. Apa? Manabi bâdâ è laon panggung korang. Gedung majelis. Minta nomor aja. Sallallahu ala Muhammad. Ghibâ kabbhi bân bâddhâna. Ghibâ bân bâddhâna kabbhi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Èngghi, èngghi, mondhut. Ghibâ kabbhi. Nèka dibâdâ'âna korang. Sallallahu ala Muhammad. Adâ' kèya. Hu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Ma ra'ainal Isa bisura illa ma ra'ainal Isa bisura illa wal ghamama qad wal mala sallau alaika. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mator sakalangkong sadhâjâ sè abhânto nyèr-cèrraghi, mator sakalangkong ajunan sè ngobângè, mandhâr Allah sè aparènga bâlessan, ngghi. Saya simpulkan, pon, dua perkara nè ghulâ bân ajunan sè penting usaha, hasèlla pasra'aghi dâ' Ghustè. Nomer sèttong, masalah dhunnya, alako pon, nyarè sè halal, sesuai kalabân syariat, hasèlla torè pabâli ka Allah, èpasoghi napa èpamalarat, tergantung kasokanna Ghustè. Padâ bân ana', sè penting pangajhi, sè penting sabâ' ka kèyaè, sè penting pasakola, du'aaghi. Kadhi mangkèn nèka, hasèlla pottra kaulâ bân ajunan bhâghus napa ta' bhâghus, saè napa ta' saè, torè pasra'aghi ka Allah. Sè penting kaulâ bân ajunan ampon usaha bân ikhtiar, napa-napa polè mabhâghus ana'. Sè dhâddhi ana' kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro', kaulâ bân ajunan murni kèng èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mandhâr sadhâjâ pottra-pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è madrasah Sumber Pajung, samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi auladan mubarakin. Amin, Allahumma. Na' poto soleh bân solihah. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ato'at dâ' ajunan Allah. Amin. Sè amanfaat dâ' ka naghârâ bân ka bhângsa. Amin. Macellep dâ' ka orèng seppona, ngabhâktè dâ' ka orèng seppona, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan berikut ini. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.